Jam e kisiyee yo wonu e men, mi hiwrike on, mi lanndike si tawii hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon, e kala nokku ka wonɗon, e saa'i mo wonɗon e muuɗum. Yo Alla waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e mooɗon. Haray ko Paykun Juntu jooɗii yeeso mon ɗoo hewtingol ɗon Taali e Tinndi e haala Pular. Haray onon wonɓe e winnduɓe ɓen fow, on jaaraama, on weltanaama. No yewtirɗon non, no yewtirnoɗen non, hiɗen anndi haray si taalol ngol arii, kono winndirɗo waɗi ɗon commentaire ji ɗi woo, ko non haray algorithme o waawata jinndinande en taalol ngol, saakitana en taalol ngol, ɓe anndaano kadi annda. Haray en hiwrike ɗoo ɓe Guinée Conakry, en hiwrike ɗoo kadi woni ɓe Côte d'Ivoire, Abidjan, haray en hiwrike ɗoo kadi wonɓe Sénégal, Dakar, haa wonɓe Gambia, Banjul, on fow on hiwraama. Hara en hiwrike ɗoo wonɓe Guinée Bissau, wonɓe Liberia, ɓen non kadi watti e winndande, e wonɓe Sierra Leone, onon kadi on fow on jaaraama, hay gooto yejjitaaka. Hara yarden Europe ɗoo, yaaren France, areren ɓe Belgique ɓen, wo miɗo yejjitude ɓe kamɓe kadi, haray on fow on hiwraama, wonirɓe Italie, wonirɓe Allemagne, wonirɓe Espagne, wonirɓe Suisse, on fow hiɗon hiwraa, woni ɓe Australie, Canada, Amérique, jamaa mo kala ka woni, wota gooto sikku haray hino yejjitaa, on fow hiɗon hiwraa, hiɗon weltanaa. Haray ko yo on saakitan en taali ɗin, ɓe anndaano kadi ko annda. Winndanon en commentaire ji ɗin fii no taali ɗin jinndira. Haray ɗum ɗoo waaway kadi, ɗum non kan no tawaa e supportugol chaîne men YouTube on. Hiɗon anndi mi yewtiino on kadi, no woodi mo no faalaa wongol membre. Sa yahi ɗon kadi ka ɗuma ka vidéo kala mo uddituɗaa, a waawa yi'ude ɗon. Ɗum non kadi haray ko supportugol on tigi, on tigi wonɗo e taalude on, ko ɗum ɗon on tigi wonirta membre kadi ɗon. Haray hiɓe waɗi ɗon ko on tigi yoɓa non, ɗum non ko wano $1, haray coggu kafe hun, haray ko wano non. Ko ɗum ɗon fow no tawaa e supportugol, encouragea haray chaîne on e wonɗo e taalde on. Paykun Juntu, on fow miɗo weltanii on, wonɗo membre e mo wonaa membre, on fow hiɗo weltanaa. Haray hannde taalol men ngol, ɓay wonaa en ɗuɗɗi yewtere nde moƴƴa, en yewtay fii Neene Mariyama. Neene Mariyama ɓe jombano woni haa Alla okkaali ɓe ɓiɗɗo. E nder ko ko ɓe wondi e moodi maɓɓe, Alla okkaali ɓe ɓiɗɗo few. Ɓe torii, ɓe torii, kono ɓiɗɗo heɓaaki. Haray Neene Mariyama yahi yiide e moodi maɓɓe, inni jooni, ɓay Alla waɗii kamɓe ɓe jiidaaki, haray ɓe fow wonaa yo ɓe perdidu. Jooni haray yo moodi maɓɓe ndaaru fii suddiiɗo goo. He, hiɗen anndi ɗum ɗuuɗaa. Yo suddiiɗo on tigi ar, tawa jon galle on, inna wa jooni ɓay min ko nii fewndori, ɗaɓɓee goɗɗo. E wi'ataa alaa, kono e nder 10 on, ko gooto ƴetteten. Hara jon galle on wi'i, awa, wurin kañun hari no miijinoo fii ɗun ɗon. Hari ɓe laƴƴorde gite. Neene Mariyama inni, awa, haray min kadi jooni mi ɓeyditii ɗon tun, wonaa wattugol on e feere. Ɓe woniri non, haray jon galle on yahi ɗaɓɓi goɗɗo wondi e makko. Tigi tigi, ka wonata ɗoo lebbi, tawi ɓeyngu maɓɓe ɗimmo on ƴettii reedu. O fuɗɗii jiidaade. Woni ɗon, o heɓi gooto, o heɓoyi kadi ɗiɗo, o heɓoyi kadi tato. Ɓe fow tawi ko ɓiɓɓe worɓe. Tawi jooni piiji ɗin tawi change moƴƴa. Neene Mariyama ko kamɓe attanoo jombeede ɗon. Kono jon galle on no wi'uno, kanko hay so o yahi o jomboyi 10 maa o jomboyi hombo tigi de, ko woni hakkunde maɓɓe kon changeataa. Kono eɗen anndi piiji goo ko yewtere waɗata haa hewta piiji goo kadi. Ko honto fuɗɗorta? Ko gila ka dépense taw, ko innugol, a anndi ko oɗa mari ɓiɓɓe, ko on ɗon mari ñaamooɓe, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Woni haa tawi jooni tigi tigi on jon galle on, o accii hay naatugol ka suudu Neene Mariyama. Tawi jooni conci duhiiɗo alaa ka nder suudu makko. Yen anndi ko Pular wonɗen e yewtude. Ɗun ɗon e yewteede, haray ko yo jamaa on heɗo moƴƴa, on tigi heɗora haqqil, hara jaɓaali heɗorde ɓernde. Neene Mariyama ɓe woni e ɗun haa ɓernde maɓɓe tigi tigi. Tawi hiɗen anndi ɗun ɗoo ko ɓe mara ɓiɓɓe ɓen ɓurata faamude ɗun. On tigi no anndi si Alla yeɗaali ma, heɓotaako. Kono kadi si tawii mone hoy goo e haala hoy goo e ŋerme hoy goo e ngayngu hoy goo kadi iwtiraa ɓaawo, haray a innay alhamdulillahi rabbil aalamiina. Kono tawi jooni Neene Mariyama non ɓe wonaa e ndaarireede non e suudu ndun, tawi wonaa no woowiri few. Tawi ɓe wayi wa koɗo ka maɓɓe. No wayi wa si ko ɓe koɗo. Ko honɗun woni wa'ugol wa si ko koɗo? Ko si tawii jon galle on no wi'irmi on non, conci tuhiiɗo alaa ton, ɓe ndaarataa ma fayda. Hiɓe ɗon yoo ɓe alaa ɗon. No wa'i tun wa si jon galle on, hay si o udditaali hunduko makko o haali wi'ugol si a faalaa wonu, si a faalaa yahu, kono ko e nden hakkunde ɗon Neene Mariyama woni. Neene Mariyama juuli, ɓe torii Alla, tawi ɓe immotono jemma, yo Alla ittan ɓe o mone. Ko honno ɓe ittirta mone? Hiɗen anndi ko ɗii piiji, ko ɓe innata kon ganndal, heɓortaa mone, heɓortaa jawdi, ko patience tun e arsikeede. Ɓiɗɗo heɓortaa mone, ko patience kañun kadi e arsikeede. Taa ko yaa muñño, si tawii hiɗa arsika heɓa. Woni ɗon, Neene Mariyama ñande goo immii yahi ka mawɓe mun ɓen. Tawi nden ñande ɓernde maɓɓe hino gacciɗi moƴƴa, ɓe inni tigi tigi. Kamɓe wondigal maɓɓe ngal, kamɓe hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe, naa nii ɓe wondirnoo. Ɓe wi'uno kadi, si tawii ɓe jombii, haray tigi tigi on, naa fii ɓe maraa ɓiɗɗo, wondema ɓe accitata ɓe. Kono fewndo ɗoo ko wondi wonda ɓe wondiri. Neene makko e baabe maɓɓe lanndii ɓe ko honno ɗun woniri. Ɓe wi'i hannde conci duwiiɗo alaa ka nder suudu an. Dépense no ɓe wownoo lan jonnirde non ɓe ɗoyti. Si mi wowlii, ɓe innammi ko oya ɓuri marde ɓiɓɓe. Piiji ko tawata jooni ko mi suusataa hay lanndaade. Haray kadi nawlan an kadi ɓen ɗon kadi no ndaarirtammi non miɗo wa'i tun wa hiɗa mari haray golloowo maa tun ka suudu ton. Wonaa fii haray o imminay lan yo mi waɗu piiji, kono ko non ɓe ƴettirma haray tigi tigi teddungal alaa, ko wi'eten kon haray considération hay fus alaa. O wi'i kanko haray tigi tigi o anndaa si tawii wongol ɗon ngol haray hino moƴƴani mo. Neene makko e baabe makko wi'i, "Sikku moodi maa raɗaaki ma taw." O inni, "Hii." Ɓe inni, "A ɓeydu muñal kadi. Mi forsataa ma wi'a yaa jooɗo. Sabu dewgal si arii haa e nokkeeli tawi si wondetaake, haray ko yo seede. Seedungal ngal kadi, ɗun kadi bonaa, ɓay wonaa haray yo tampondire." Ɓe inni ko yo ɓeydu muññaade. O toro toreteeɗo on. On ko gooto toreteeɗo on. Haa ɓe ndaara ko honno woniri. O wi'i, "Awa." Neene Mariyama yiltiti e galle ɗen kadi. Tawi jooni hay paykoy koy tigi tigi maranaa ɓe teddungal. Neene Mariyama noddi moodi maɓɓe. Inni, "Haa, ko mi noddiri on ɗoo, o yewtande goo, nde goo. Wi'uɗon mi fii on jombii, haray piiji ɗin sansataa hakkunde men. Mi wi'aayi on jonnam dépense fonnon lan e nawlan an. Himo mari ɓiɓɓe ñaamooɓe mi maraa, naa ɗum yewti. Kono miɗo duwaa yo wattinoro yili e an min kadi. Jonniton lan haqqe on, haqqe mo mi jogii on, tawi ɓay hiɗon anndi ko honɗum mi woni e yewtude. Jooni on arataa ka an. Hannde concol mon alaa ka e nder suudu an." Moodi makko inni, "Aa, min miɗo ronkini, miɗo yahi, miɗo golloyi haa ronki, miɗo waɗi ni, hiɗa nanga ɗo, ɗo haalaaji, haalaaji." O inni, "Ko duuɓi jelu min miɗo waalda e suudu maa?" Ɓe wowli ɗon tigi tigi, haray yewtereeji goo no yewtirten non, on tigi jaɓataa yewde ɗi fow. Haray tawi yewtereeji na welɗi. Neene Mariyama wulli e nder ɓernde, woni haa jemma. Tawi jemma kala jemma ɓe immoto ɓe juula, ɓe toro Alla. Ɓe torori non. Haa ñande goo, Neene Mariyama immi, tawi ko ɓiɓɓe ɗiɗi, ɓe daway moƴƴa. Ɓe yahay ɓe hoccoya lekkoy, ɓe yahay ɓe hocca jaañe, hiɗen anndi ka meɗen Fuuta on tigi yahay hocca jaañe, ɓen hocca jaañe ɓen ko law ɓe yahata. Ɓe hocca jaañe, ɓe adda ka cuntuuji. Ñande goo ɓe yahi, hiɓe hocca jaañe e binde lekki. Ɓe nani no wulla, wullaango boobo. Ka buruure, boobo hino wulla. Seeɗa taw ɓe sikka taw, a, ko hakken ko ɓe faalaa ɓiɗɗo kon, ko ɗum woni ɓe hilnitaade, hara haqqille maɓɓe sotti. Kono ɓe tawi ɗum ɗoo dey, ɗum ɗoo réalité no e muuɗum. Ɓe yaari ka hito ngo woni e iwrude ton. Ɓe yi'aali taw goy, ɓe anndaa ko ɗum, kamɓe ko hito tun ɓe woni e nande. Ɓe ari haa e binde kii lekki, tawi ko kurahi. Ɓe yi'i poobohun no wallinaa. Haray ko ba balɗe ɗiɗi, poobohun kun no wulla. Ɓe yehi taw, ɓe miiji taw ko honɗun nii taw, kamɓe tigi ɓe huli. Ɓe ƴetti boobo on. Ɓe sutorii ka galle. Mo ɓe fotti woo ŋalɗa. Ɓen ne o neene Mariyama wujjii boobo. Ko honto o itti oo boobo? Tawi ko ɗin haalaaji wona e haaleede. A, ɗon haray welataa dey fii. Goɗɗo mo anndiraaka ɓiɗɗo, a yahii ka buruure, a arii hiɗa jogii ɓiɗɗo e junngo. Yi'uɗo o letaako boobo. Ɓe ari haa ɓe hewti ka galle, ɓe lanndaa honto ɓe itti oo boobo, ɓe haali. Ɓe wi'i kamɓe ɓe yaltu, ɓe yahi ɓe tawi oo boobo nde walnaa ɗon. Woɓɓe inni, "Aa, ko goɗɗo heɓi hawki. Ndaaraa, taskaa." Ɓe ƴetti boobo on, ɓe yahi ka juulirde. Tawi duhiiɓe ɓen fow hino mooɓii. Lanndaa diiwal ngal fop. Si tawii hari wonii debbo, en anndi suddiiɓe goo no woodi, si ɓe ƴettii reedu, hara wonaa e dewgal ɓe woni. Woɓɓe maɓɓe ko ɗun ɓe inta no waawi heɓude hawka, en yi'ii ɗun ka waɗi. En nanii kadi, hiɗen yi'ude haa jooni. Hay ka internet ɗen anndi en yi'ay ɗoo wano ka Facebook ji maa ka ɗumaaji ka goɗɗo heɓi boobo haa gayni hawki. Hay e nde meɗen ndaara ɗun ɗoo. Heɓa boobo, tawa on tigi, hiɗen anndi, ta mi naati on détail ɗon moƴƴa. Lanndondiraa diiwal ngal fow, ko honto goɗɗo anndunoo debbo reedu, hay gooto tawi waawaali anndude ko honto. Ɓe inni jooni non ko honno ɓe gerdata. Hara imaamu on lanndaa, imaamu on inni ko hombo hocci boobo on. Ɓe inni ko neene Mariyama hocci boobo on. Ɓe inni awa jooni, en waawataa ittude boobo on e junngo neene Mariyama. Ko lanndotoɗen mo ko si tawii himo wakkili jogagol mo haa annden ko honto si en yi'ay neene makko e si tawii en yi'ataa. Ɓe wi'i awa. Neene Mariyama inni ee, ɓe inni kamɓe ɓe wakkili. Ɓe inni ɓe wakkili. Ɓe ƴetti o boobo, tawi ko gorko. Ɓe naɓi mo. Ɓe ne'iri mo non. Ñande woo, neene Mariyama no tuɗi noppi, goɗɗo aray salmina ɓe, naa ko min, ko boobo an nii. Maa goɗɗo iway e diiwal goo ɗon aray, naa ɗoo ko boobo an nii. Ɓe jogorii non o boobo. Goɗɗo anndaali on to iwri. Ɓe ne'iri non kun paykun. On tuma, hara imaamu on ko ɓe iwaynoo ɗon, inno ɓe si wonoyii lebbi ɗiɗi, yo ɓe yiltito kadi ɓe ara si tawii hay gooto araali. Ɗin lebbi ɗiɗi ɓay yonii, ɓe yiltitino ɓe ari on tuma. Ɓe inni gooto araali, ɓe inni on jonnii mo innde, ɓe wi'i men jonnaali mo de ɓay o wi'ino men habbo. Imaamu wi'i jooni a jonnii mo ɗon innde nde faalɗaa woo. Haray neene Mariyama inni awa, innay mo Saaliw, Mammadu Saaliw, kono tawi ɓe nodday mo Saaliw tun. Inni awa. Paykun gorun ko wi'iraa nii Saaliw. Ɓe ne'iri mo ɗon haa o njanɗi, kono e nder ko o njanɗata kon, ɓay jon galle on hino anndi ka galle ton e nawlan on wonaa ɓiɗɗo maɓɓe, haray piiji ɗin welaa fii. Tawi paykun kun, kun suusataa fayda meemude ton goɗɗun maa yaargol nokku goo. Ka o heɓata ɗon wano duuɓi 10, tawi paykoy inneteeɓe ko baaba gooto makko ɓe wowliri non, ɓay ko kamɓe woni de galle woote, kan kadi ko paykun o finoyi, ko ɓen ɗon o noddi baaba. Kono ko ɗon o fuɗɗi anndude wonaa ben makko. Tawi paykoy ko haala ɓen, naa ben maa nii, ko a hoccaaɗo, ko a nii e nii. Kono tawi Alla no jonni kun paykun haqqille. Ko heɓata duuɓi 15, tawi paykun kun watti yi'ude piiji. Si piihun aray, kala ko tawata huunde waɗay, haray o yi'ay. Ganndal kan, ɓay ɓe toɓɓanii mo ko ɓe fuɗɗinoo mo winndande, ɓe winndayno alluwal ngal haa heewa, o jannga fop. O nantiri nii nde. Saaliw, haa ɓe jammi mo taalibaajo, woɓɓe wi'a ko taalibaajo on, woɓɓe inna Saaliw, woɓɓe inna taalibaajo on, ɗen ɗon inɗe, ko ɗun o jogiti, hakken ko paykun mari ganndal. O woni ɗon haa o heɓi duuɓi 20. Tawi jooni o woni suka njano, jon ganndal, moƴƴa. Tawi kadi kala huunde ko waɗata, kanko o annday. Kono naa fow o haalata. Hay si goɗɗo tawi hari e nder diiwal ngal, si goɗɗo maayiray nokku goo, kanko haray mo anndi, kono ko ɗin piiji ɗon wonnoo fayda o yewtataa fii muuɗum. O woniri non, ɓe inni yo ɓe ɗaɓɓan mo ɓeyngu. O ɗaɓɓanaa ɓeyngu, kan kadi. Tawi baaba gootooɓe makko, ɓe winnata ko baaba gootooɓe ɓen, ɓen non kadi, tawi ɓe jombi. Haray Neene Mariama nde yi'i o woo, ɓernde maɓɓe waaloto. Nde ɓe yi'i o woo, himo anndi kanko ko neene makko nii, kamɓe kadi ɓe anndi ko ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe inna mo kala ko nanɗaa, wota jento. O woni ɗon, tawi hakken ko jogii ganndal kon. Tawi ko o paykun, tawi o watti julnude ka juulirde. Ɓay hiɗen anndi ko ganndal ngal. Si hewtii wano qiyamul layli, hiɗen anndi ɗum. Qiyamul layli on ko daragol moƴƴa, kono ɓay tun tawi himo mari ganndal moƴƴa. Mbawdi kadi no woodi. Himo hunjii. E tawi ko kanko hikkinta yeeso. O darjiri non. Neeɓaali tawi jooni takko ɗon on fop, kala kadi ko wi'etee ndaarugol, o winndantaa goɗɗo nasi. O piyantaa goɗɗo ceede, maa ɗum goɗɗum, maa waɗangol talki. Kono si a arii, a lanndike mo, o wooday ko o yewtu maa. Ɓen na yahee ka taalibaajo on. Si goɗɗo fokkitii voyage, yahee ka taalibaajo on. On tii piiji mun hino sattira, yahee ka taalibaajo on. Tawi jooni kala arayɓe kadi jonnondira non, jonnondira non, tawi diiwe ɗen fop jooni watti arde ka Taaliba Saaliw. Arɓe woo kadi addoray goɗɗum. Jawdi fuɗɗii heɓaade. O heɓiri non jawdi, o nantiri non innde. Neeɓaali e wonɓe eɓɓere ko baabe makko, moodi Neene Mariama, ɓe wi'i tigi tigi on ɓaa jooni a ne'i oo ɗoo haa o hewtii ɗoo. O waɗi heɓande hoore makko. Hara jooni tigi tigi, mi faala yo iw ka galle gaa, yo yahu o ɗaɓɓana hoore makko ka wona. Ɓay himo anndi wonaa mi woni ben makko. Neene Mariama inni, "A, kono ko onon jombimmi. Si tawii o woni haa o fewndori nii, hannde o nantiri nii innde." Kono tawi gorko on, jon galle on, ko monee paykun kun o woni. Tawi nawle an Neene Mariama ko ɓe woni e puusude mo. Ɓe naa o si o ɓurii ɗoo, o ƴettay ɗoo ɗee galle ɗoo fof o watta ka makko. O yi'i goy teddungal o jogii ngal. Haray hannde hay onon on heɓataa teddungal, o sikkataa ko onon woni jon galle on ɗoo. Hannde e juulirde ɗen ɗoo nokkeeli ɗin fof ɓe nelanay mo. Ko sabu ganndal makko ngal o wonaa e neliraneede. Ko sabu ganndal makko ngal kadi ko Alla okki mo kon, ko ɗum ɗon kadi e muñal ngal Neene Mariama muññii ngal, ko ɗum ɓen ɗon kadi okki ɓe. Kono wa ko ɓe yewti ɗum ɓay ko Neene Mariama ɓe yewti. Taalibaajo on Saaliw o hewtoy tun, o arti tun nden ñande. San Saaliw ni, "Neene, hay so yewtal lan, mi anndi fow ko yewtuɗon kon. Hari mi yi'ino ngon fondo maɓɓe, kono hari mi faala accugol haa iwa e maɓɓe ɓe yewta. Ɓay non ko onon ɓe yewti yo yewtan, haa mi anndi fii mun." O wi'i kanko ɗum alaa ɗum. O wi'i kono non kan kadi so yahay, o inni, "Neene, kala kam yaata ko enen kadi e yaaday." Jon galle o wi'i wo debbo wo Neene Mariama yaata. O inni, "E kanko le, kanko waata accude neene makko." Gerda ɗon haa jamaa mooɓi, tawi haa makko baɓɓen, tawi maa ukkito. Ɓe wi'i, "Jooni ɓe lanndo Neene Mariama." Neene Mariama inni, "Ene tigi tigi on, si tawi ɓiɗɗo an on wi'i himo waɗi suudu ka mi wona. Ɓay onon hiɗon anndi honno wondirɗen ɗoo. Hara accee mi yaha mi wonda. Min non ka an hiɗon waawi seenaade si tawi hiɗon waɗi haa jooni kon ɓeyngu mon. Kono hiɗon anndi non ɗii duuɓi ɗoo ko honno wondirɗen. Ko honde tuma wayrɗon yurnaade e suudu an?" Ɗum ɗoo wowlaa non, tawi jooni non yalti non, yewtere nden yalti. Fow anndi. Ɓay hari Neene Mariama hino muññi, hino fanki ɗon. He, worɓe goo no woodi waɗayɓe piiji ko moƴƴaa dey. A yewtay tun non ɓe wi'a ko taalooɓe woni e yewtude. Awa ko paykun juntu jooɗi yeeso mon no hewtinde on taale tinde e haala Pular. Wota a jaɓu wekkagol goɗɗo si a yahii a jombii goɗɗo dewgal sunna e farilla hiɗo yiɗindiri. Alla okkidaali on ɓiɗɗo. O tortaaki hoore makko, o dogaali, Hay si tawii a yahay jomba goɗɗo, goɗɗo wi'a wota jombu goɗɗo goo dey, ɓay haray on ɗon heɓaali ɓiɗɗo. Kono wota jaɓu wikkaade on tigi. Ɓay a yawno wi'uɗaa hiɗa yiɗi on tigi. Ƴetta problème on fof fawa e hoore on tigi, inna, "Aa, o heɓataa," a sikkay hara ko kanko okkata ɗum hoore makko. Maa an gorko on sikka an kadi ɓen ɓiɓɓe ko wonɗaa e jibinta kon, an kadi ko an okki ɗum hoore ma. Awa ko yo watnorili gadde enen worɓe ɓen, ko yo watnorili moƴƴa. Ɗum e ɗum mun, si on tigi jombi kadi a addi goɗɗo goo ɗon, a waɗi e takko, tawa hannden kadi oɗa ko ya, ko ɗum woni ko dampugol on tigi. Ko honɗum woni dampugol on tigi? Ko si a acci waɗande on tigi piiji ko woɗaa mo waɗande kon. Teddungal ngal jonnuɗaa mo ngol, tawa jooni ngal teddungal alaa. Tawa an a yi'ii goɗɗo goo jooni a yejjitii ko feƴƴi kon fow hakkunde mooɗon. Ɓay wonii non haa tawi diiwal ngal fow anndii ɗum ɗon. Ah, tawi fayda alaa ko goɗɗo wi'a. Haray neene Mariyama jokki ɓiɗɗo mun on. E jawdi no woodi. Ɓay kadi tawi o waɗiino suudu. Ɓe yahi. Ɓe woni ka suudu makko ɗon, kanko e ɓeyngu makko, haa o darni kadi suudu goo kadi fii ka neene makko wona. Ɓe woni ɗon. Haray neene Mariyama nde woni woo, ɓe immoo, ɓe ara ka moodi maɓɓe, ɓe hiwroo ɓe. Kamɓe ɓe waɗi haa jooni, si wonaa hara moodi maɓɓe ɲande fewti ɓe non wi'i, "Jooni mi jonnitii ma few," kamɓe ko ɗon ɓe jogii. Kono ɓay tun hiɓe anndi ko moodi maɓɓe, kamɓe kadi ɓe aray ɓe hiwroo ɓe. Ɓe woni ɗon. Haa moodi maɓɓe tampere naati, jawle ko ɓe joginoo boni. Ɓeyngu maɓɓe mo ɓe jombunoo on, ɗimmo on jibinani ɓe, o heɓi nawnaare. Tigi tigi tampere ari tun e galle ɗen. Tampere ari e ɓeynguure nden. Ɓiɓɓe maɓɓe no jombi, kono hay gooto e maɓɓe fayda tigi tigi alaa nafuɗo. Naa ɗum on tigi yelii. Kono piiji goo, haqqeeji goo no ton, no gasa haray ka faalaɗaa ɗon, ɗum waawataa yaarude ɗon. Miijoɗaa tun, "Aa, ko oo ɗoo mi faalaa yo barku, ko oo ɗoo mi faalaa yo kelɗu, ko oo ɗoo mi faalaa ɗum ɗoo." Naa an jonnata ɗum. Ɓe woni ɗon, tawi jooni non tampere non waɗi few. Tawi jooni hiɓe obligé immagol yaha. Anndi a nanii on ti a hawkataa hersa maa tarma ko si piiji si hewtaali e nokkeeli goo. Tawi jooni ko neene Mariyama okkorta ɓe ko ɓe ɲaama. Ɓay tun on ɗon himo gomɗini. O jokkuno gomɗinal makko, o heɗi ko mawɓe makko ɓe yewti mo kon. O fewti e toreteeɗo on kadi o torii. Tawi jaani kanko ko kanko woni fawtiiɓe. Fow inna, ɓe inna o waɗii ma ɗum. An o dampii ma. O waɗaali ma ɗum, o nii e nii, ko honɗum o korota ma? Ɓe inna, ah, neene Mariyama inna, ko Alla okkorii mi ɗum ɗoo, himo waawi kadi ittude. Mi wulluno fii ɓiɗɗo. Mi yahi mi hocciri nii ɓiɗɗo. Ɲande o ɲande hari miɗo habbii ka goɗɗo arata ɓe salmina ka damal an, ɓe inna, awa ko oo ɗoo yahunoo hawki o debbo, o ninsitii jooni mo arani ɓiɗɗo makko on. Haa ɗii duuɓi ɗoo fop feƴƴi, haa mi heɓi ɗii duuɓi ɗoo fow, hande ko mi nawƴuɗo min kadi ka mi woni ɗoo. Si ɗa mari suka mo duuɓi 20 e goɗɗum, pellet haray an kadi duuɓi maa ko toowuɗi. Ɓe wi'a min ko mi jogii kon, mi okkoray ɓe, mi aɲantaa ɓe. Ɓay tun tawi ko ɓernde laaɓunde neene Mariyama jogii. Woniri non, haray taalibaajo on kadi tambitii kaɲun kadi, ɓeydi tambitaade. O inni jooni, yo ƴettu sukaaɓe ɓen, o ɓanna takko makko. Ɗun ko eɓɓere ko baaba gooto e makko ɓen, ko mi haalita ɗun ko fii on anndu, ɓay on anndi ɓe hawtaa baaba. Ɓay kanko ko yimɓe ardanta mo nii jawdi, o wi'i jooni o ƴetti jawdi, o jonni baaba gooto makko ɓen, o inni yo ɓe yahu ɓe gollitira. Ɓe ƴetti ndii jawdi, ɓe yahi, ɓe fuɗɗii julorde. Ɓe haldi ko ɓe feccu e hakkunde kala e maɓɓe. Si a yeeyii, ko yo on feccu, haray intérêt ko heɓi ton kon, tonuuji ɗin ko yo sende. Ko ɗum ɓen tawa ko 50-50, wo kon sendo e hakkunde. Feero keral, kewal. Ɓe golliri non, haa tawi jooni, kamɓe tigi ɓe watti heɓande hoore maɓɓe dépense. On tuma ɓe wi'i, ɓe jooɗii, ɓe haldi kamɓe tato. Ɓe inni ndii jawdi ko jogiɗen ɗoo jooni, ndaaren no wariren oo, ndii jawdi heddanoo en. Kanko o raɗaama, tampere arii ton, nawnaare arii ton, kono hatta ɓe wallitike ɓe. O ƴettii kadi kanko taalibaajo on Saaliw jawdi, o jonnii kadi baaba gooto makko ɓen, o wi'i yo ɓe gollir. Ɓe golliri kadi, ɓay ko jawdi barkinaandi kadi, ɓe fuɗɗi keɓde nafa mum, kono nan ɗon ɓe inni wo jooni wo ko ɓe waru mo. Hiɓe anndi kamɓe si ɓe warii mo, hara jawle ko o jogii kon fof ɓe hettay. Hiɓe anndi non taalibaajo on ko eɓɓuɗaa o haray kanko yo waalo tun o ɗaano, o hoyɗay piiji ɗin fof. O yi'i piiji ko ɓe eɓɓani mo kon fop, kan kadi o fanki bude, o wowlaali hay fus. Haray sukaaɓe ɓen immii yaari kadi, anndi mo kala no mari mo hoolori. Ɓe yahi e karamokoojo ka woɗɗi. Ɓe haalni karamokoojo on, ɓe inni ɓe faalaa dey ndaarde tigi tigi on no ɓe warira o baaba gooto maɓɓe. Karamokoojo wi'i, "Hee, ka ɓe yehi ɗon," o inni ɗun ɗoo weeɓataa. O inni warugol goɗɗo. O inni kono no woodi ko waawɗo waɗde ɓuri ɗun. Si on faalaa hiɗon waawi mo waylde, watton mo mbeewa. Gooto anndataa. Ɓe wi'i, "Haa," ɓe inni ɗun ɗon no waawi wonde? Karamokoojo on inni no waawi wonde. Ɓe inni on ɗaɓɓay hoore kuɗol ko kelɗi addon. Ɓe inni e ɗun ɗon kadi, haray miɗo faalaa kadi sukundu makko kanko Saaliw taalibaajo on. Ɓe wi'i, "Hee, ɗon non heɓugol sukundu makko o welataa fii." Ɓe inni le ko maale ɗun ɗon, ɓe inni maa ɗun awa. Hay si ko conci makko goɗɗun ton. A anndi ko ɗun ka men ɓe wi'ay, ɓornagol concol haa ngol lanna, ƴettaa ngol okkaa goɗɗo, ɓe inna moƴƴanaa on tigi. Kono ɓay sa yewtii, ɓe innay ko haala taalooɓe, maa ɓe inna ko naamuhoy, naamuhoy. Sabu hiɗen anndi no woodi woɓɓe ɓe laaɓaa ka men, ɓe laaɓaa ɓernde. Ɗii piiji bonɗi waɗeteeɗi kadi, wata en huto ɗi. Yo Alla o heedindir en e ɗun. Yo Alla heedindir en e ko boni, aduna e laakara. Yo Alla hiwir en moƴƴere en fow. Ɓe woniri non, ɓe etii ɗon haa annda taalibaajo no annde ko wona. Ɓe heɓoyi dolokke makko. Worɓe ɓen goɗɗo e maɓɓe geri wujji dolokke makko, ɓe naɓi, ɓe jonni karamoko'en. Karamoko'en waɗi ko watta kon haa moƴƴi. Ɓe wi'i awa kamɓe kadi ɓe prometii ɓe, ɓe innoya wonta e mbeewa. Woni ɗon, woni haa wa janngo muuɗum. On lekkeele ko ɓe jonna, hiɓe waɗani ɓe ko biiniije e ɗumaaji fow, ɓe addi ɓe naadi ka cuuɗi maɓɓe, ɓe inni ko ɗun ɗon. Ko ɓe accu haa jemma, ɓe yaha ɓe hibba ka damal, ka taalibaajo on rewata ɗon. Ɓe immii jemma, ɓe ƴetti ndii biiniiri. Ɓe fokkiti, ɓe ɲentoo. Tummbere jemma ko ɓe yahu jooni haa ka damal, ɓe hibba. Ka ɓe yaha ton, ɓe yahi haa e laawol, oya jogiiɗo biiniiri ndin on feggi. Ka o feggi ɗon, biiniiri ndin ko dow ndi yahi. Ndi pacciti. Ɗum on fof hibbi e maɓɓe ɗon taw. Mo kala maɓɓe wonti mbeewa. Woni be'i tati. Ɓe wonti be'i tati, mo kala maɓɓe wonti mbeewa. E hino ko tagaaɗo yo, kono ko be'i. Ɓe yiltiti ka galle. Hiɓe aatira mbeewa. Jon galle on yaltuɗo to ɓe, "Ah, be'i jemma?" Ɓe ƴetti leɗɗe. Ɓe inni ko honno ɗi, honto ɗi be'i, ko honno ɗi waawi naatirde ka nder hoggo gata? Mbeewa no anndaa ka, e anndi be'i ɗin ka, mais wonaa ɗi naata ka nder hoggo ton, ɓay haray bantara no ton, piiji no ton. Ɓe inni ko ɓe lanndoo, ko honto yolnde udditori ɗoo ka tawata ka ɗi be'i waawi naatirde? Tawi ɓe anndaa ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe woni ɗon. Ko honɗum mbeewa raɗortee? Ka men si an ɓe naati, si tawi ma ɗume ko a ƴettu wano kaaƴe bugoɗaa, ƴetta leɗɗe ko sifa ɗum, be'i ɗin meemoy yaasi ka boruure. E woni ɗon, ɓay weeti, jon galle on ɓe lanndii honto sukaaɓe maɓɓe woni. Lanndaaɗo woo, min de min hanki mi ko ɓe, nene maɓɓe wi'i de min mi yiino ɓe ɗoo, doy ɓe naata ton jemma waalagol. Ko ɗon min waylindiri. En juulɗo futuro, ɓe juulɗo futuro ɗon, kañum e geeƴe, won ɗon haa on tuma mo kala maɓɓe naati. Kono taalibaajo on kañum hino anndi ko woni honɗum. Fus o yewtaali. Ɗi baali yahi ka buruure, e ɗi be'i yahi ka buruure. E mbeewa no anndaa ko ton. Ɓe woniri non, ɓe lanndii, ɓe lanndii, ɓe lanndii, ɓe mutiri non, yi'aaka. Woni haa be'i ɗin, ko honɗum ɗi waɗi? Tawi woɓɓe goo no mari ɗon be'i. Ɗi ari, ɗi ukkitii ton, tawi jooni ɗi jokkondira e ɗin be'i ɗon, ɗi yaha, ɗi naata ka kulaaji ɓeya, hara ɓeya anndaali. Ɓay si ɗa mari be'i, si ɗi ɗuuɗi, surtout en anndi enen mbeewa ko si futuro heewi ko ɗon naadetee, ko non ɓe jokkiraynoo ɓe yaha. Aanini diiwal ngal fop alaa ka lanndaaka ko honto ɓe woni. E nder ko lanndotirtee kon, suddiiɗo goo no ɗon, o wi'i, "A, min doo min mi yi'uno ɓe ñande o wowlu ɗon ñalaande. Ɗum ko ñande ɓe yaano ka karamokoojo on, ɓe rewno ka e ngol caangol, tawi on no wuppude." O wi'i o yi'ino hiɓe feƴƴa ɗon, yaara yeeso ton. Ton non ngol laawol telen ton no anndaa fayda yaaroo ton woo haray ka ɓen mawɓe woni e yahude. On tuma ɓe miiji, "Ah, ko honto, ko honɗum naɓata ɓe ton?" Ɓe inni, "Ah, ɓay haray ɓe waɗde ɗin ngeyguuji maɓɓe, no gasa haray ko ton ɓe woni e yahude, ka ɓen mawɓe." On tigi hotto, a anndi no waawi si a majjiraama huunde, a ndaara jiifaaji ɗin fof, jiifa gooto on hiɗa waawi ukkugol ɗon junngo ngon ɗon ɓuri laayi 10. Hara ɗa ndaara. Ukka junngo ngon nder ton, ta alaa ton, awa ka woni woo a ɗaɓɓitay. Ko ɗum mi faalaa yewtude. Ɓe immii ɓe yaari ka on mawɗo, ɓe lanndii mo si tawi sukaaɓe maɓɓe ngarii ɗon, ɗum ko jon galle on. O wi'i, "Haa ɓe arno ɗoo dey, hecciti hanki." Ɓe inni, "Awa, ko honɗum addunoo ɓe?" Kono tawi mawɗo on faalaaka haalde, parce que mawɗo on kañum ɓuri anndaali ko honɗum waɗi koy. Mawɗo on kañum no waɗi e haqqille mum, awa jooni taalibaajo on wontii mbeewa. Hiɓe ari lanndagol mo ɗum. O wi'i, "A, kanko dey ɓe arii ɗon ka makko ɗon, kono ko fii ngeygu maɓɓe ngun ɓe wonnoo yewtude fii mum, ɓe yew ɗon." Kono e nder ko ɓe yewta kon, jon galle on inni, "A, a menen men yi'aali ɓe dey." E bal woni ni gila ɓe iwi ga ɓe hooti e nden jemmaare ɗon, men yi'aali ɓe. Men anndaa ɓe joldu maa ɓe ƴawru. On tuma mawɗo karamokoojo on tawi no faalaa jooni anndude, kono o waawataa lanndaade. O inni, "Ah, taalibaajo on no walli ɗaɓɓitugol ɓe, ɗaɓɓitugol kañum kadi, hara o anndaa honto ɓe woni." Ɓe inni, "Ee, taalibaajo," ɓe inni, "Hannde on hino occupé moƴƴa. Kono non kan kadi o lanndaama, o anndaa honto ɓe woni." Karamokoojo on anndiri nii jaka ɗon, taalibaajo on hino ɗon fus waɗaali mo. Jooni non karamokoojo on miiji, ko honno non ɗum ɗoo waawi wonirde? Ko honɗum waɗi? Kisan jon galle on inni, yandi doo haray wota o suuɗu ɓe, yo o haalan ɓe kala ko o anndi fii mum. O wi'i si mo anndi tun o haalay. Awa ɓe waynitii, ɓe yehi. Karamokoojo on immii. Jooni non haqqille makko ɗen jiɓondiri. Ko honno ɗum woniri? Ko honno ɗum woniri? Karamokoojo on iwi ka mun ton, ari haa ka jon galle on, ka maɓɓe, ka galle. Way wa si tawi no faalaa wallugol ɓe e ɗaɓɓitugol. Parce que kan kadi o faalaaka yewtude tawo haa o annda ko honɗum waɗi tigi tigi. On tuma o ari o hiwri ɓe, ɓe yewti ɗon. Ɓe inni haa karamokoojo lanndii ɓe, o inni, "Ah, nden ñannde ko ɓe waynondiri ɗon non. Ko honno ɗun woni?" O inni, "Ah, ɓe wondu ɗoo, ɓe juulidi futuro e geeƴe, haray mo kala maɓɓe naatoyi." Ko haa ɗon anndi a wattinortaa yeli, si tawii on saa'i ɗon hewtii, si on ti yahay hiirugol maa yaara ka, naata ka ɓeynguure mun, maa no woniri, a waawataa anndude. O wi'a. Kono taalibaajo on Saalihu no anndi kañun honɗun feƴƴi. Kan kadi himo habbii taw. On tuma, karamokoojo on inni nden ñannde jemma non kadi, hay huunde o yi'aali, hay fus waɗaali ko ɗun non. Ɓe inni hay fus waɗaali dey. Sinaa min mi yaltu ɗoo tun, kisan, on no ɓeyngu maɓɓe inni. Ah, sinaa dey ko be'i sonji men ɗoo jemma. Ko men woowaa yiide ka nder galle ɗoo. Ɓay hino ɗii hoggooji fow no howaa haa moƴƴi. Be'i ɗin kadi hino mari kulaaji ka yaasi to, ka naata. Menen men maraa be'i ɗoo, sakko wona hara ko ɗun arɗo. On tuma, ɓe inni ko be'i, oya karamokoojo inni ko be'i jelu yi'uno ɗon, ɓe inni wo be'i tati. O inni, "Allahu akbar." O inni, "Ahaa." O inni, "Awa." Karamokoojo on anndiri nii woodii ko waɗi, kono ko honno ɓe waɗiri non haa kamɓe tigi ɓe wonti be'i ɗin ko oya duwanoo watteede mbeewa, ko ɗun ɗoo woni ɓe faamaali. O tawi kadi le o waawataa fewde ɓe, o haalna ɓe. O miijii e ɓernde makko kanko karamokoojo, jooni yo yaltu ka buruure, yaha o ndaara. Kono ko honno yi'irtaa mbeewa? Mbeewa waawataa wowlude. Be'i fow no nanndi, wonaa mbeewa woota woni ton. Ɗon kadi welataa fii. Ka o fokkitata ɗon, tawi Saalihu hewtii. Saalihu hiwri baabe mun e nawla neene mun, hiwri karamokooɓe ɓen haa moƴƴi. O inni karamokooɓe ɓen himo faalaa ɓe yewtu. Karamokooɓe ɓen inni, "Ah, miɗo heñii, miɗo marnoo habbi." Ɓe inni, "Non." Saalihu wi'i, "Ko maa yewten." O inni tagaaɗo ko konngol e ahadi e laaɓal e nunɗal. Mo noddi hoore mun cernoojo, noddi hoore mun karamokoojo, yonti woni laaɓuɗo. Saalihu inni, "Karamoko'en, haalanee men ko laaɓi." Karamoko'en ndaarti taw, ɓe yeƴƴiti to ɓe. Ɓe inni, "Ko laaɓi honɗun?" O inni, "Hiɗon anndi fii baaba gootooɓe amen honto ɓe woni?" O inni, "Awa tooñii lan, taalibaajo on, ko honno mi anndirta fii maɓɓe? Ɓe yahii ka an too fii ngeygu. Ko addi mi ɗoo kadi ko humpitagol mi annda si tawii ɓe yi'aama e si tawii ɓe yi'aaka." Saalihu inni, "O wowlay ko laaɓi kon kaa, en nodditay diiwal ngal, men naɓa on ka juulirde, mi yewta ko honno woniri." Karamokoojo on tuma ɓe fuɗɗi mewde. "Yewta honɗun? Min hay, on tuma ɓe jooɗii taw hari ɓe ɓananano ɗon juulirde, ɓe jooɗii, anndi hari ɓe fokkiti. Kono a anndi panique ji goo aray, ɓe jooɗii, ɓe immii, hay ɓe anndaali. On tuma non jon galle on taw, ɓe ŋalɗi taw. Parce que kamɓe tawi jooni wonanii ɓe deƴƴere. Ɓe inni ko, taalibaajo on inni ko baaba gootooɓe amen ko yahi ton. Ko honɗun ɓe lanndii on? Ko honɗun ɓe wi'i hiɓe faalaa waɗude? O wi'i si on haalaali, ko min tigi naɓata on yeeso imaamu on, sariya on waɗee. On tuma hari wano on saa'iiji, kediiɓe ɗen, ko imaamu ɓen ɓe innay on, ko imaamu on, ko ɓee ɗoo wi'ata ko ɗun ɗoo, on tigi joɗɗinee hakkunde jamaa on. Ɓe inni awa, ɓe inni hino ko naɓunoo ɓe. Ko ɓe wi'immi ko mi waɗan ɓe lekki, ɓe inni mi ara nun wo hiɓe faalaa hari warde ma. Wo ɓe hetta jawdi ndin. Hiɗa jonni ɓe jawdi, ɓe halora ndin ɗon. Hiɓe anndi kadi si a maayii, jawle ko jogiɗaa kon ɗun ɗon kadi ɓe hettay. Kono kisan ka wowluno non, kisa, no karamokoojo wowlirno ɗun, Saalihu gaynitii. Anndingol mo himo anndi, o inni kono wi'uɗaa ɓe warugol ngol moƴƴaa. O wi'a, "Karamokoojo, ko honno anndirɗaa ɗun? Honno anndirɗaa mi yewtii ɗun? Ko ɗun tigi le mi wi'i ɓe." O inni ko anndingol ma, miɗo anndi honɗun feƴƴi. Ko fii wota taƴindir haala ka, yaa haalu no woniri non. Jooni non karamokoojo on tawi alaa ka suuɗo. O wi'i, "Awa ko lekki mi waɗannoo ɓe. Min no ɓe yaw ɓe addoya kisan." Saalihu gaynitii, "Dolokke an on." Ye, karamokoojo on ƴaari lakkere. Kanko ko fuɗɗi wolde wo oya no anndi. O inni ko ɗun waɗirɗaa golle ɗen. Ɗen golle ko wannuɗaa, ko ɓe wattan min honɗun? O inni mbeewa. O inni awa. O inni awa baaba gootooɓe an ɓen. Tawi taw jon galle on ɓen non kan nokke no yoosi jooni. O inni awa ko nden ñande jemma, kon ko winduɗaa e ndin biiniiri yo ɓe ar ka an, ɓe hibba ka damal, ɓe ar haa e laawol jogiiɗo biiniiri ndin on feggi, ndi toowi haa dow ka ndiyan ɗon, ndi wicci ɓe ɗon, ɓe mo kala maɓɓe ɗon wonti mbeewa. Kisan jon galle on inni ayyo, jaka naa meere be'i arii tawi ɓe ɗon. Neene maɓɓe waali fuɗɗi wullude. Jon galle on ari, o inni a wullay, a faalay wirtude, a wullay ɗo haa ɓe sikka ko goɗɗo maayi, haa yimɓe ara lanndo, wi'en ɓe honɗum. Ɓe jogitii ɗon neene boobo on, ɓen ɗon ɓe nawri ɓe ka nder suudu ton, ɓe wi'i yo ɓe fanku. Fii wota ɓe wirto. Jon galle on ari wi'i taalibaajo on Saalihu, e hino satti toragol goɗɗo ɗun ɗon, hiɗa anndi ko honɗun feƴƴi. Wi'aa yo on tigi walle, haray welataa fii. Ɓe wi'i jooni non, karamokoojo on, hiɗa waawi wattude ɓe no mi wonirnoo non, si a yi'ii ɓe taw hiɗa waawi ɓe annditude. Karamokoojo wi'i ɓay naa o feno waawataa. Kanko himo waawi bonnude kono o waawataa moƴƴinde. A anndi ka men no woodi ɓen non. Kala ka bonnere woni, si goɗɗun ko bonnetee, hiɓe waawi bonnude. Kono si a wi'i yo ɓe moƴƴin, hara moƴƴataa. Taalibaajo on Saalihu ƴetti karamokoojo on, ƴetti jon galle on. Ɓe ari tawi ɓe hajindi neene sukaaɓe ɓen, ɓe wi'i wota ɓe wulluto de, ɓe yalto de haa ɓe wirta ɓe. Ɓe inni ɓe yaara ka buruure, ɓe yalti. Saalihu, ko Alla okki mo, naa goɗɗo. Ko a sikka himo anndi honto be'i ɗin woni. Ɓe tawi ɓe no ñaama geenal. Yan tun no mbeewa wuuriri non. Be'i ɗin no haynornoo ɓe. Ɗiya be'i fow pottiti. Anndi mbeewa si anndaama, si yi'iima, si no ɓadorta non, si tawi wonaa an jeyi ɗun, dogay kisan. Kono kamɓe ɓe dogaali. Sabu ko aanuɓe, kono ɓe waawataa wowlude. Ɓe ari e maɓɓe. Saalihu inni hino ɓe ɗoo ɓe tato. Kisan jon galle on inni, ko ɓe ɗii be'i ɗoo ɗiɗi, e ɗii be'i ɗoo tati tigi arnoo ɗoo. Ko ɗii men raɗinoo. Saalihu inni, a ko ɓiɓɓe mon ɓen ni. Ko min ɓe faalanoo yo wontu ɗun ɗoo. Saalihu, ɓe ƴetti be'i ɗin, ɓe waɗi ɗi ɓoggol. Be'i ɗin, ɓe waɗi ɗi ɓoggol. O ittaali dey ɗon no ɓe woni non, ko ɓoggol ɓe humi ɗi. No mbeewa humirtee non, ɓe addi ɗi. Ɓe geri, ɓe suuɗi ton haa ɓe ari, ɓe naati ka nder cuuɗi fii wota yimɓe, sabu mo yi'i ɗun ɗon, anndi yimɓe ɓen fuɗɗoto kisan lanndaade. Faalanooɓe mo ko boni kon, jooni ko kanko ɓe wonti mbeewa, himo waɗi ɓoggol e maɓɓe, mo duñude. Ɓe naadi ɓe ka suudu. O inni yo ɓe addu daraare, hara ko daraare daneere, daraare daneere addaa. Ɓe suumi be'i ɗin haa moƴƴi. On tuma, e ganndal no weli. Saalihu janngi ko janngata ko, waɗi ko watta kon. Tawi mo jogii ndiyan, pootiiru ndiyan ni, goboleeru. O wutti ka ndiyan. O ƴetti ndiyan ɗan, o sonsonŋi e hoore maɓɓe fow, o juru juru ni, o hibbi ɓe ndiyan. O inni ɓe accu ɓe ɗon seeɗa, ɓe acci ɓe ɗon seeɗa, neeɓaali. Ɓe immi, ɓe wonti no ɓe wonirnoo non. Mo kala maɓɓe wonti tagaaɗo. Ye, on tuma neene maɓɓe ari. Ɗun ɗoo fow, neene Mariyama hiɓe to, ɓe anndaali koy kamɓe. Ko ɗun waɗi Saalihu ko goɗɗo, ko tagaaɗo laaɓuɗo wonɗo, wonaa waɗoowo huunde yeeɓa. Ko anndi ɗun ɗoo ko jon galle on e karamokoojo on e kanko Saalihu, kañun ma e neene maɓɓe. Ɓay ɓe wontii yimɓe, ɓe addanaa ko ɓe ñaama, ɓe waawaali ñaamude. Ɓe addanaa ko ɓe yara, ɓe waawaali yarde. Ninse, tawa kadi non ko on mo ɓe faalnoo waɗde ko boni ɗon, ari watti ɓe ɗun ɗon, tawi anndi, o anndi kadi, ɓe anndi, o anndi fow. Ko honɗun woni ɓernde laaɓunde e ɓernde tuununde? Ko ɓernde laaɓunde, ko woni wo yonti jogo ko laaɓi. En anndi neene Mariyama ɓe muññino. Ɓay ɓe heɓaali ɓiɗɗo, Alla okkiri ɓe nii ɓiɗɗo. Jon galle on kadi añi on ɓiɗɗo, tawi jaka ko ɗo barki wonata e muuɗum. Yi'aa kadi goɗɗo hooloɗaa mo, ƴettaa jawdi maa ndi, wi'aa hino ɗo gollir an kadi fii heɓaa no feƴƴiniraa. Tawa jooni ko o ƴetti ndin jawdi on, o yaha o naɓa ndi nokku goo fii no waɗira ma an ko boni. Kono ko ɗum ɓeynta woo si a jasay ngayka janfa, woowataa luggin. Sabu a anndaa ko hombo unotoo nder ton. Ko ɗum ɓee ɗoo heɓi. Biiniiri ndi ɓe fokkintinoo hibboygol to fii yo ya wontu ko ɓe faalaa yo won kon, ndi hibbi e hoore maɓɓe. Haray ko waajondirten enen worɓe ɓen, si a jombii goɗɗo, on tigi heɓanaali ma ɓiɗɗo, si wonaa on tigi tortii hoore mun dogu ma, ko haldunoɗon ko ɲande yi'unoɗaa mo, yiɗuɗaa mo, jombirɗaa mo dewgal sunna e farilla, yandi, bandiraawo, wota ittu ɗun ɗon. Enen worɓe ɓen, wota on tigi sansu ɗun ɗon. Yo on tigi jogo ɗon. Wonaa fii goɗɗo jibinanaali ma, aɲirtaa on tigi. Wonaa jibinaaɓe ma fow ɓen kadi kelɗirte ma. Ko yo on tigi wonu laaɓuɗo. Ko honɗun woni on laaɓan ɗon? Ko ahadi ndi ƴettuɗaa ndi, wota jaɓu bonnugol ahadi. Wota wikko goɗɗo. Waɗaa on tigi linsere fii on tigi heɓaali ɓiɗɗo. Ko Alla okkata. Wi'aaka non wota seede, ɗun ɗon no anndaa si wondaama tawi haray ko sonja on ɓuri ɗuuɗude, no waawee seedeede. Kono non si wonaa on tigi tortii hoore mun no faalaa jooɗaade, no faalaa muɲɲaade, an gorko on, an kadi fii a jombii goɗɗo goo, on no fuɗɗike ma heɓande, wota sikku haray ko kanko aɲan ma. Ko Alla woni okkaali mo. Haray si en artinoy taalol ngol, ko en ɓeydu waajondirde. Moƴƴa, ɓeyden wattinorde jili. Haray min non, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.